Kevangcheng ladak Mohori Rongpi LP School ladak kapathu akam along. Katok wada mesen ba kadokave ta ho. Aphrangsi kadokave ta ning aklong kardom ude ho. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! To pini dak Horongpi arong, rong asar Suren Rongpi akehai, lapen Mohori Rongpi, Tara Rongpi akehai, Dikoi Tokbi arong, lapen ke lake Deboram Tokbi rong asar akehai, lapen ke Jangmung Terang arong, rong asar Kiren Terang akehai, Long Terang, lapen ke Bonglong Terang akehai rong asar, lapen anparta Buhi Inghi, Binuram Inghi rong asar akehai, Sondro Sing Rongpi arong, lapen ke rong asar ke Subhas Rongpi akehai, Jengbe, lake Sarbe Bey akehai, lapen ke Mon Timung arong, Deben Timung akehai rong asar, Pongwe Kro arong, Kangbura Kro akehai rong asar, Bali Rongpi arong, Debo Rongpi akehai, Cherep Tokbi rong asar, Tokbiso Tokbi akehai, Pan Ingti, Lawrence Ingti akehai rong asar, lapen ke Hon Rongpi arong, Elvin Rongpi akehai rong asar, Borsing Hanse, Borsing Hanse rong asar akehai, lapen ke Rongkimi, lake Hemari Tokbi rong asar akehai, la rong krethrok arong, dak chingrumpet pen Arleng arong atum angselo, Karbi arong angselo, laso rong krethrok angbong dak pini APHLC lapen Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong mate BJP aparty along klemrappet nang pu laso keteng karcho along nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, lapen ke dak Bidya Sing Engleng MLA akehai, Dorsing Ronghang MLA akehai, lapen ke Bharatiya Janata Party District Amaiphu Roland Killing akehai, pen danglo EM akehai kehai pido-an, MAC akehai kehai pido-an, Board Chairman, lapen ke abarim EM akehai kedo-an, abarim MAC akehai kedo-an, lapen anparta dak nangkachetongdun epo phoron, epei phoron, rong asar, mekar mithur pen chenglok, lapen anparta Mondol Committee, Local Committee, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, T Morcha, OBC Morcha, lapen anparta jirpo jirpi, lapen anparta mohejong ilitum aphan jumesen jumesen anun nangkaparju ilitum along dak Howraghat, Howraghat, dak Havar Amei, Karbi Cultural Society atum pen ilitum aphan group song kachesong anun nangparju pen chenglok. Dak le neli aphrang, dak lunsepo lunsepi atum kedo-an, kadokave puta puthot neli dak kevangcheng, neli CM mandet pen kevangchenglo, laso kevangcheng, laso arong neli kopailo, lasi nangtum aphan kadokave ta, pine un-epin, lakha un-epin pen kardom, khulumbai, namaskar. Pini dak bang 103 bang 73 abangphu bangphi atum APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen, Team Karbi Anglong along klemrappet nang pu kevang. Laso keteng karcho nangtum kadokave aphan ta neli pine un-epin, lakha un-epin, lapen munthi un-epin nangtum matha kirlo pen je government kedo aparty alongsi klemdun nangji, ba government kedo atum alongsi cherap chetodunlo pulote, ilitum akesung, Hemprek kapachun pen chenglok, border adui ahui pen chenglok, longle phelang pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lapen ke kachingthur asai angdeng isi isi pen kapachun nangji aphan jongsi klem nangji ba pachun nangji pulote, government atum si klemji, sorkar si klemji, council si klemji pu nangtum matha kirla thek apot ning aklong pen puthot kachoro pajirlo, kardom. Athe nangtum chinilo, pini Delhi along tame pirthe angbong kachethang plum a Prime Minister hadak ta Narendra Modi thom thom lo non Prime Minister keman bom tiki bom. Lapen ke Assam along tame Bharat angkang along kachethang plum a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party BJP a party. Karbi Anglong Autonomous Council tame, Team Karbi Anglong, neli kejapon a party, lake dak Team Karbi Anglong a party BJP a council, lasi Delhi, Dispur, Diphu ta BJP a party angse don marli atum. Pini nangtum theklongpo, APHLC tame, Congress tame, latum ke government ave, sorkar ave. Pini nangtum nangdamtha, India angkang along, nohok a state along tame, APHLC a MP inut ta ave. Aphai inut ta ave, lapen anparta me, Bharat angkang along nohok a state le langdam pusita. Dak Assam state pen chenglok, nohok a state le langdam pusita, APHLC ke inut ta MLA ave. Longkep, Sixth Schedule Autonomous Council to, Garo Autonomous Council, Jaintia Autonomous Council, Khasi Autonomous Council, Tripuri Autonomous Council, Mara Chakma Autonomous Council pen chenglok, Mara Autonomous Council pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council, BTR. Lake do-an Autonomous Council ta, achili jela ta, APHLC ke ave don balitum. Inut ta MAC ave. Lapen anparta Karbi Anglong, 21 do town committee, 21 town committee ta, inut ta ward commissioner APHLC ke ave. Ave pulote tangte nangtum aphan kosonsi keklem kedam avarsai nangpithekpo. Dak Howraghat puno, dak ke Bidya Sing Teron, alangli ta ihut se ke Karbi Lo Kacharli Asong amei phu tiripi, lapen anparta non ke Town Committee Municipal Board, Howraghat along a chairman lo, lapen anparta alangli ke thekser reser abang pulo. Lasi, pini Karbi Anglong atono langdamlo pulote, je monit atum chinilo, je J.I. Kathar ke rat aphan kepamanghu, rat aphan kethan tap, rat aron re, Bharat aron along ketok ta, lahai avepin alamsi, alangli ke rat aphan kepamanghu asai angdeng si keklem angse don marli atum. Pini thanpo je India Constitution arlo, Bharat kachari aron along ketok, paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo, sita alangli Article 163 alam thanthe. Alangli paragraph 20 alam thanpo, sita clause 8 alam thanthe. Lasi alangli English pen pulo, areng along lam pulo, alangli ke kethan anta half truth po. Half truth, mane pechok limle, arleng atum asegak lile, kurusar atum, jang thik kelangno, akurusar lo pulote, se amen abang ke pechok chedat titi kethan abang. Lason thotsi, je kethan abang ta, kethan abang ke lake pechok chechok lim kali. Lasi neli pulo, je alangliphan, je Karbi Anglong arat atum aphan, ili pamanghu nangne. Ili hokpet alam si than nangji. Lasi neli alangliphan birta pipilo Diphu Press Club amei phu, ingjir si Karbi Lo Kacharli Asong tiripi a General Secretary Borsing Rongphar aphan. Pehang damlo je Karbi Anglong CM lapen ke nangli rat achatai along nangtum banghini lam chepechoi tha. Public interaction pulo. Rat pen lam chepechoi tha. Hokpet alam nangtum rat athengno paita class pen than tha. Alangli pilo kepo. Lake CM ke Karbi Anglong CM ke ne student tao. Don marli atum. MDC, MLA, MP keman, Prime Minister, Chief Minister, CEM keman, Speaker keman, EM keman, MDC keman ke namne a degree nam namlok pen Guwahati University, Diphu University campus, Diphu University certificate namdam ba Diphu Medical College a certificate namdamlok pen ke MEC, EM, Chairman, CM, MLA, MP, Chief Minister, Prime Minister man un-e. Nanglitum ator keso nai abot jokje tik ke, nangtum ahirjume pipe tik ke, MDC man un-e, MLA man un-e, MP man un-e, CM man un-e, don marli atum lake kenam ahormu kali. Kali ba kalang don marli atum. Alangli ke lake student pukok. Don marli atum. Alangliphan neli Karbi Anglong Autonomous Council penta secretary atum aphan, Karbi secretary, ACS officer atum aphan birta pipidamlo. CM akehai pen nangli banghini lam chepechoi tha rat achatai along. Non ason Karbi Jutang Riso Nimso Rong Aje atum dopo, Karbi Cultural Society atum dopo, Karbi Lammet Amei atum dopo, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong dopo, KNCA, KALSA, Riso Dorbar, student organization kedo-an, civil organization kedo-an, intellectual kedo-an, hamphang asong kedo-an, lapen ke leaders kedo-an atum aphan pen CM pen J.I. Kathar lam chepechoi nang rat achatai along pu vang ahe don marli atum. Along tin a constituency nelitum damlo public interaction. Rat pen kachingki kachethan pen alanglitum akesung alam kapachunji aphan, rat pen kachingki kachethan aphan, rat achatai along le vang-o pu kateram dam ahut alangli vang haihe. Athema alangli kethan ke rat aphan kachobei alam angse. Alangli jongsi, pini ta neli ke kaita pulo, alangli jongsi hokpet aron alam kethan, alangli choklim pulote, neli pini ta alangliphan, dak neli laso achatai pensi alangliphan neli dak choningrilo, nangli Diphu Auditorium Hall dopik, Taralangso along tame, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ningkan esek, rat athengno ilitum banghini vet lam chepechoi nang hokpet alam, ingvai, ilitum chepechoi nang, rat le repang sai tu nang, kalima kalang ma puke, alangli vang haihe, vang ta ki vang hai pulote, penap ta chok, penap dik ta chok, penap dik isi ta chok, neli rat jat asai angdeng do-an ta neli, halahai asai angdeng an ta neli ington-etsi, je Karbi Anglong arat atum aphan kapamanghu-et detji aphan, Karbi Anglong arat atum aphrang aphrang ason Karbi khei khei an kachelang selet le detji aphan, neli alangliphan lam kachepechoiji aphan neli kaiketa chesik ve, kaike mata neli alangliphan vang-o lapen rat achatai along singvai neli banghini vet kali. Kroike don marli atum. Kroike. Athe neli kaita pu api apotlo ma. Hemprek kehang. Nelitum ningkan phlikep dolo non pen. Neli tame 86, 87 pensi Hemprek kehang dunlo. Neli mata Hemprek ajoine pen Nagaon jail along phatek janglo chiklo jonni ra arnisi. CRPF atum pen Hawaipur rel roko ahut ereng sopiklo. Council kagherao Bidya Sing le kahai atum aphan CRPF atum nangkesa, police atum nangkesa, ho neli ta phodunlo don marli atum. La Hemprek amen pen, kithi kejang pen chenglo, laso pirthe pen apran kedam nang dola sangchet chuchek dakok. Non, pudam nangte, song throk atum, hele ke-ot ason pen chenglo, UPDS atum, hele ke-ot nang, KNV, KPF, amahang kethek, pi apotlo ma, Hemprek ajoine si, longri longpat ajoine si, khei ajoine si, Hemprek kehang. Pini ASDC puno, amahang kethek. Pini CASCOM puno, amahang kethek ke pi apotlo ma, ke Hemprek kenangji Karbi Anglong arat atum. Bharat kachari aron along ketok ta, Article 244A, Autonomous State, laso kapachunji aphansi. Laso implement ji aphansi pini, CASCOM puno, ASDC puno, amahang nangkethek. Lapen ke, hele amu kechona. Lapen anparta me, areng ahu keso, phatek kejang nang, lapen laso pirthe along kedam nang. Adai avepin atum ta, Hemprek kachesong ajoine. Lasi, neli kaita pu, Hemprek ajoine pen ke latum, donrap kedam longle cherang longle pen chenglo, kacho boycott pen chenglo, hem rit kachipi pen chenglo, ilitum angbong, kachechok kachetheng, laso ajutang abang ke pivir nangpo. Kachingki, kachethan, kachimung, kachether kali, kachethan, kachimung pensi, lam kachepejoi pensi ilitum sai angdeng ta pichun nangji. Ilitum thekdun longlo, dak pen harang lagi sar, pini dak havar kehak, dak havar amei atum ta, penang atum ngohet, arta do atum dolo. Alanglitum chinilo, munthilo, lapen rong asar akhei atum ta munthi parsiklo laso ahut, je Karbi hem angbong si kachechok, kachetheng, hem rit kachipi, apran kedam nang ta dolo. Seta Hemprek kenangji ke Karbi akhei aphan. Hemprek kenangji ke Karbi Anglong arat aphan. Hemprek kenangji ke Karbi akhei aphan, Karbi alongri aphan. Seta khei angbong si kachiputhot. Pini theklongpo, dak bang 173, abangphu bangphi atum, APHLC alangtum athakirlo pen, JJI Kathar kejapon, laso party kechokche puche-o pen pini vanglo, penap ke nangtum aphan ke Bongo Sena, RSS pusi nangpulipo. Bongo Sena kali don marli atum. Karbi atum ke kur photo. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang lapen Hangjang. Karbi atum, ilitum Sixth Schedule kelongche, British ahut, 1951, 17 November ahut ilitum aphan district nangkepipi apotlo ma, je Karbi akhei atum ke choklim. Amethang apindeng sumpot do, amethang alam aki do, amethang bisar kitar do, amethang lun tomo do, amethang porom puthi do. Athe Karbi atum ke recho do, pinpo do, habe do, rong asar do, rong abasapi do, rong amekar do. Lasi Karbi akhei atum ke choklim akhei, lasi khei kangthim. Amethang jutang jubat do. Amethang pendeng sumpot do, amethang porom puthi do. Karbi atum ke choklim pusi ilitum anta khei kangthim pusi nangkipu. Lapen ke Karbi kurpho. Ejangpi ke chepangri kaltang. Ronghang pen Tissopi chepangri kaltang. Ronghang pen Rongpipi chepangri kaltang. Ronghang pen Lekthepi chepangri kaltang. Ronghang pen Hansepi chepangri kaltang. Lasi Karbi atum ke ejang son thomkep pulo ke. Lasi Karbi atum kurpho, seta J.I. Kathar kopiloma rong arak ke. Hadak alangli Rupsing Teron MLA kehai kosol damlo, je apiso ke Anjali Ingti Kathar pusi ketok. Kosonsi J.I. Kathar ke apiso ta Anjali Ingti Kathar. Alangli kopilo kepu, hurong arak, non ason social media atum along pilo kepu. Je Kathar atum ke, ahem asor ke Kathar pi chetokvek nangpo to. International standard lolo papa. Kachobai don marli atum, Karbi atum nangtum kroiji ma. Karbi atum ke kitia ta kurhian ke, neli Ronghang pulote, neli hem asor ke Ronghangpi pu kechetokte. Kali ma kanan don marli atum. Tokte bo. Non dak ke arloso si aphai dopik. Ke thanlo hiusi. Ningkan 15 aphrang than-iklo lake. Biren Singh Ingti akhai ta do. Neli ta do. Dhorom Sing Terang akhai ta do. Chandrakanta ta do. Halaso pilo kedo. JACAS a-chairman J I Kathar ta do. Pilo kaningje ke halaso ke. Je Karbi atum ke alangli commissioner manbom holo. Karbi atum ke aphai komong la, Hemprek hang nanglelang, autonomous state hang nanglelang. Assam along le non Muslim atum chodet, Kurja atum chodet, Miya atum chodet, lasi Miya aphai along muda, lasi Karbi atum ta Hemprek hang nanglelang, bang akhai atum Karbi pen angtan atum si ong muda, lasi atum ke Hemprek ke nanglelang, itum monit pechan nanglang. Ne monit pechan nanglang pulote kosonlo keklem nangji. Hala Khorsing Teron JACAS a-chairman abang arjudunlo. Pechan nangji pulote itum Karbi atum ta Muslim ateng ilitum charlidun nangpo ta ho. Karbi atum ta inut bang phli pho peso en nangpo ta ho. Echor chiri nangpo pu. Arloso atum kroiji ma? Kroiji ma, to jo ya kroiji bon. Kroiji ma kroikre? Kroikre, dan yang di chirung ta sabda. Te kroiji, kroiji bon, ratu ni dan. Pinso atum kroi tahai, inut banghini atum hai. No, sobe kroikre tahai, inut banghini atum kroi tahai. Ba to kroikre ke. Lason kethan ta abang kuminak lasi. Don bangli atum lasi. Nangtum munthi patang no, halaso amonit aphan neli lahai ningje-o-elo, lasi jara sign deng ta pichunji pulote ilitum government kedo alongsi pichun nangji. Hemprek, Hemprek pen chenglok jara sign deng ta. Mo pen nangtum pinpur alo nangpi dopik. Lahai pinpur alo neli pi pen. Apuklet tia, neli le kedamang ke aphrang ason kali. Lahai, nangtum kesung aphan kepidok nangji aphan neli langpon, engineer atum estimate konaipo, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, community hall pen chenglok, Rongkar ahem pen chenglok, lapen ke dak havar amei atum, dak KCS atum aphan, dak nangkel pen self help group atum aphan ta, dak hem nangji, lahai kapichun pen chenglokji aphan, neli dak a-booklet isi tiarji. Lahai pichunji pulote, government si klemji, council si klemji. Arni kaso, arni kaso ta nangtum to thip apot, neli ning aklong pen chorolo nangtum aphan, lasi puthot, itum jara sign deng le, pichunji ta ning isipet, ningthin isipet te dolo pulote, chunvekji. Ilitum chinilo, non Karbi Anglong arat atum munthilo dakdet kali, Karbi Anglong penap tame neli constituency ason ke penap pen betai pholo. APHLC atum pen chenglok, Congress pen chenglok, je abitung bitung, asuri suri, 3000, 4000, 2000, 1000, lasonsi along tire constituency tame, APHLC pen Congress pen COC, nelitum Team Karbi Anglong, mate BJP party along kevang, athe abang ke lahelo. Don marli atum, ningje-o-elo, rong 16 arong, dak neli, dak rong kerset avelang, dak Rijak Dera Sangho do, Wilson Phangcho kehai do, lapen ke dak Honsing Rongpi kehai do, lapen ke dak Mondol Committee atum do, lapen dak Local Committee atum do, la rong 16 arong, aron bari mangse bo dak ke? Aron bari mangse ma? Apa de Christian do ma? Aron kimi do di. Aron kimi ke abang ke neli isi mondir kimpipo, lapen rong 15 adim ke neli prapjin pen rong kerset isi isi nangpipo. Ningkan ese ke abang. Rong kerset lapen ke aron kimi atum aphan ke la Lokhimon amondir nangkimpipo mo September achiklo pen dak chengponlo pusi neli nangtum aphan birta nangchini nangpi nang. Don marli atum, সন্মানীয় ৰাইজসকল, যিবিলাক আজি